Nos tin un PAHO rapport ku ta bisa kon peligroso e dump aki. E PAHO rapport asta bisa ku mester sera e dump aki. Si abo konosé e dump aki, bo wak e awe, bo ta wak kon e dump aki a krese. Komprendé? E dump aki ta muchu mas haltu ku dies aña pasá, muchu mas haltu ku binti aña pasá. Tur aña ku toneladas e sero aki ta krese. Anto nunka nos no a planifiká kon nos ta bai hasi un maneho di desperdisio na drechi na e pais aki. Abou no tin niun manera pa impedí ku e awa kontaminá ta drenta den e tera. Nos no tin niun manera pa nos perkurá ku e gasnan di metano ku e sushi ta produsí ta wòrdu afgevoerd di un manera responsabel. P'esei bo ta haya kandelanan spontaneo kinan banda di kandela di taira. Anto tur esaki lokual e ta kousa no ta solamente molèster, lokual e ta kousa ta malesa. Malesa pasobra no solamente nos nos tin un mal maneho kinan, ademas di esei nos tin un kriadero di malesa kinan. Pasobra ora ku tin e sludge di e RBZI-nan na Aruba ta wòrdu gesmeer aki riba, anto ta yobe un tiki e ta bira kriadero pa pa muska. Ora ku bo tin taira ku tin awa aden e ta bira kriadero pa muskita. Komprende? Esei ta e problemanan na e lugá aki. Djaka, anto tur e kosnan aki nan ta drenta den kas di hende anto nan ta hasi hende malo. Esei ta e problema. Awor kuantu hende esaki ta produsiendo malesa pa nan? Nos no sa. Bo sa dikon nos no sa? Paso nos gobièrnu no a hasi un estudio di impakto di e mal maneho di desperdisio na Aruba riba salud di hende. Nos sa ku nos mester di dje, PAHO a bisa nos ku nos mester di dje, pero nos no a hasi e estudio ei. Nos a hasi un estudio di PAHO, un estudio di laga Carmen bia hasi un estudio, anto e estudionan ta bisa ku nos no tin sufisiente informashon. Nos no sa cuanto hende na Aruba ta muriendo pa motibo di mal maneho di desperdicio. Nos no sa cuanto hende ta birando malo na e momento aki. Anto a bira tempo pa nos comprende e problema. Esey ta na prome lugar pasobra si bo no comprende e problema, bo no por comprende e solucionnan. Pero ni riba e parti di e problema nos no ta haya informacion manera debe di ser di nos autoridadnan. Nos no ta haya informacion. Locual si nos ta wak ta cu ora cu tairenan ta kima aki riba, un minister ta core manda algo riba Facebook, haci como si fuera cu e ta costa pais 5000 y pico cada biaha cu tin un candela. No ta berdad. Bo sa kico ta e berdad? Cu ciudadano mes mester paga placa pa bay huez pa asina obliga gobierno di haci su deber. Anto bo ta kere cu despues cu sentencia den man, gobierno ta pone man na su corazon, ta bisa, bo sa ami ta para pa integridad, ami ta para pa bon gobernacion, mi ta bay cumpli cu locual ta mi deber segun e huez tambe a bisa? No. E ciudadano mester bay un deurwaarder pa obliga gobierno di cumpli cu su deber. E ta un locura total. Esey ta e estado di e maneho di desperdicio na Aruba. Mi ta urgi abo como ciudadano exigi gobernacion di calidad.